How beautiful, how good, and how glorious our God is. Church, can we just lift our hands and give God the glory that He deserves right now? Today we are celebrating God's goodness, and this is not the time to be silent. This is the time to give God the highest praise that He deserves. Hallelujah. Oh, Jesus, lift our hands to the King of Kings, the Lord of Lords. Come on, church, let's sing God the praises. Let us all together declare Psalms 95. Come, let us sing for joy to the Lord. Let us shout aloud to the rock of our salvation. Let us come before him with thanksgiving and extol him with music and song. For the Lord is the great God, the great King above all gods. In his hand are the depths of the earth, and the mountain peaks belong to him. The sea is his, for he made it, and his hands formed the dry land. Come, let us bow down in worship. Let us kneel before the Lord our Maker. For he is our God, and we are the people of his pasture, the flock under his care. Hallelujah! For the God that we have served. Come on, let's give God the glory that he deserves right now. Let's sing and let's clap. Let's give him the highest praise he deserves. Hallelujah. And right now, let us rejoice in his presence. Let us extol his name through these songs. Oh God. You are at home in my heart. You loved me right from the start. I was refusing. Your love kept pursuing. Now that I've tasted your love, my heart just can't get enough. Jesus, you have me. Yeah. You have me completely. It's your love in my heart running over. Every day of my life, I draw closer. Such a perfect love, oh, you lift me higher, higher, lighting up my way. Everything is brighter, brighter with you. Everything is better, so much better with you. I am right where I belong, in this perfect love. Woo! Hallelujah! Ooh. No matter what I go through, I keep my eyes fixed on you. Jesus, you're faithful. Yes, you are, Lord. And you are able. And it's your love in my heart running over, yeah. Every day of my life, I draw closer. Such a perfect love, oh, you lift me higher, higher, lighting up my way. Everything is better, better with you. Everything is better, so much better with you. I am right where I belong, in this perfect love. Ooh, every part of my heart is your open. Church, make room. Make your home in my heart. You are welcome. Just come. Every part of my heart is now open. Make your home in my heart. You are welcome. Such a perfect love. Oh, you lift me higher, higher, lighting up my way. Everything is brighter, brighter with you. Everything is better, so much better with you. I am right where I belong, in this perfect love. In this perfect love. We have a celebrate today, and this joy that we have comes from our God. Kaya bugto, this day, let not your heart be silent. Let's just give God a praise. You turn it all around. Where I was hurting, now I'm rejoicing. In your love I found, 'cause I have joy. Oh, you took away my pain, you turned my mourning, you turned my mourning into dancing. I can smile again, 'cause I have joy. Oh, let the celebration begin. Make a joyful noise unto Him. Come on, everybody, let's give Him praise, for He is good. You have given me a joy that won't stop and will never leave. So I will praise you with gladness, for you are good. Come on, let's sing to God. You took away my pain, you turned my mourning, you turned my mourning into dancing. I can smile again, 'cause I have joy. Oh, let the celebration begin. Make a joyful noise unto Him. Come on, everybody, let's give Him praise, for He is good. You have given me a joy that won't stop and will never leave. So I will praise you with gladness, for you are good. You have given me a joy that won't stop and will never leave. So I will praise you with gladness, for you are good. You turn my sadness into gladness. You turn my sorrow into joy. And now I'm singing and I'm dancing, and I will shout for joy. Let's say, you turn my sadness into gladness. You turn my sorrow into joy. And now I'm singing and I'm dancing, and I will shout for joy. Once more. You turn my sadness into gladness. You turn my sorrow into joy. And now I'm singing and I'm dancing, and I will shout for joy. You have given me a joy that won't stop and will never leave. So I will praise you with gladness, for you are good. You have given me a joy that won't stop and will never leave. So I will praise you with gladness, for you are good. Things and circumstances are not permanent, no. But you change our inside. Thank you, Lord. Right now, just come to God in surrender. Just come to Him with that raw kind of heart. That kind of heart that seeks His presence. Don't be afraid to come to Him right now. Oh, Jesus, I just want in your presence, Lord. Found in your arms, fullness of joy, every fear suddenly wiped away. In your presence, all of my cares now fade away. Every crown no longer on display. Here in your presence, heaven is trembling in awe of your wonders. The kings and their kingdoms are standing amazed. And here in your presence, we are undone. Here in your presence, heaven and earth become one. Here in your presence, all things are new. And here in your presence, everything bows before you. Found in your hand, beautiful, glorious, matchless in every way, wonderful, beautiful, glorious, matchless in every way, wonderful, beautiful, glorious, matchless in every way, wonderful. Let's sing, beautiful, glorious, matchless in every way, wonderful, beautiful, glorious. Here in your presence, we are undone. Here in your presence, heaven and earth become one. Here in your presence, all things are new. Here in your presence, everything bows before you. Here in your presence, we are undone. Here in your presence, Lord. Here in your presence, heaven and earth become one. Here in your presence, all things are new. Here in your presence, everything bows before you. Ikaw, Lord. Jesus. We have so many things to thank you, Lord. Our hearts are full, God. We're full of gratitude to you. Oh, church, come on, let's sing to God. Let's give Him a hymn of praise and of worship. As I often do, but every song must end, and you never do. So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I've nothing else fit for a king. each one. And I will worship you. So I throw up my hands, I praise you again and again. 'Cause all that I am is a hallelujah. Hallelujah. And I know it's not much, but I'm nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. Jesus, we are grateful, Lord. Come on, we're grateful. Jesus, we are grateful. Our hearts are thankful for who you are and all you've done. Jesus. Our soul are full of gratefulness, Lord. Our hearts are so thankful. Come on, church, say, so come on, my soul. Lift up your song. Still got a lion inside of those songs. Get up and praise the Lord. Come on. Come on, my soul. Don't you get shy on me, lift up your song. 'Cause you got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Come on, come on, my soul. Don't you get shy on me, lift up your song. 'Cause you got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Come on, my soul. Oh, don't you get shy on me. Lift up your song. 'Cause you got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. name forever, O Lord. Be lifted high, Jesus Christ, in this place, God. Thank you, O Lord. Thank you, Jesus. May every worship coming from the hearts of your people, O Lord, umabot ngada ha imo, Jesus Christ. God, you accept these praises. You accept this worship, O Lord. God, thank you. Thank you for your faithfulness han amon mga kinabuhi, O Lord. Our hearts are full of gratitude and even joy, O Lord, that even right at this moment, God, we're still here because of your presence in us, O Lord. And thank you for sustaining us, Lord, all throughout this year. We thank you, Lord, that your presence is the one, Lord God, leading us in this life that we have, O God. And without you, where would we be, O Lord? And thank you for this, for the gift that you've given us. But Lord, you are the greatest gift that we have ever received in our life, God. Remind us this December, remind us, Lord God, this month, that this is not all about us, Lord. This is all about you who came down from heaven so that we could have salvation. And that is the greatest gift we have ever received, O Lord. And with that, we are thankful and we are giving you our lives. We are giving you our hearts, O Lord, because we cannot be anything apart from you, Lord. Thank you. Receive it in Jesus' name. Amen. Lord, good morning po, Lord God. We want to thank you, Jesus, for bringing us here in this place. Thank you because it is by grace, O God, that you have saved us. Lord, many of us, O God, have forgotten the joy of our salvation. And so, Lord, we ask you today that you restore to us the joy that comes from knowing you, O God. Lord, there is no greater joy that your servant has but the joy that comes in your presence, Father. And so, Lord, help us, O God, nga makatangpos kami hini nga amon paglakaton, Lord God, amon journey in faith, Father God, nga may kalipay ha amon kasingkasing ha pagserbi. May kalipay ha amon, Lord God, nga maghatag. May kalipay ha amon, O God, nga magdayaw ngada ha imo, Father God. Lord, give us the strength every day. Give us the joy every day. And give us the love that comes from you every day, Father. Lord, we know that you're going to do something in our hearts today. And so, Lord, we welcome you in our hearts. You are free to move, Jesus. Lord, do something. Do something ha amon mga kasingkasing nga magawas kami hini, O Dios, nga lugar, O Lord, nga malipayon an amon mga nawong, O God. May smile ha amon faces, Father God. Our faces lights up, Jesus Christ. Thank you, O God. Han imo kamaupay, we will continue to bless your name and to give glory to you, Jesus. We pray this in your mighty name. Amen and amen. Wow, may mga lobo na didi. Sawadee ka. Charet. Nangalimot na pag-Waray. Balitaw, maupay po nga aga ha aton ngatanan. Good morning, everyone. And I'm so blessed to be in front of you right now to share God's word. Are you ready for the word of God? Amen. Amen. Let's all be ready. Kasi may-ada hi Lord karuyag ha aton yana ighatag. According to statistics, mga bugto, the most favorite time of the year across all nations, across the world, across the globe, it is Christmas time. Nasang-ayon kamo? Do you agree? Indeed. And do you know the reason why? It is the most favorite time of the year kasi it's the most cheerful time. Amo ini an pinakamalipayon nga time han tuig. Makikita naton pag gumawas kita, an mga nawong han mga tawo, magngisi-ngisi, nakakarawat han 13th month pay. Tapos, nakikita naton an mga Christmas lights, di ba? We also hear the carols of the children. Ngan, we even sing, nakanta kita, ano it at ginkakanta, di ba? "O come, all ye faithful, joyful and," wow. "Joyful and triumphant." May-ada pa usa nga, may-ada word nga joy. "Joy to the world, the Lord has." Wow. Ngan, adi pa, favorite ko ini nga kanta han bata pa ako. "Diri kami dulsi kay napasakit tango. Hello, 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 maligayang Pasko." Mga paragsarit, gud, paragsarit. Maro-paro panarit. Mga kapungka. Balitaw, all these Christmas songs, ano, has the word joy in it. May the word nga joy. And what I really love about Christmas is that it reminds us the gift of joy. It reminds us the fruit of the Holy Spirit called joy. Called joy. It reminds us that no matter what is happening in our lives, ano man an aton mga pinagdaanan in the past 11 months hini nga tuig, there is still possibility to reclaim joy. Posible la gihapon, bugto, nga makag-smile kita bisan damo an aton pinag-agihan. Now, bugto, I invite you right now to reflect. Ngatanan kita pag-reflect. Sige daw, if you're going to look back han 11 months nga nagkamay-ada ka han 2024, ano-ano an imo mga pinagdaanan? Pira nga breakdowns an nagkamay-ada ka? Sige daw, iha pa? Remember them right now, bugto. Ano an mga struggles nga imo gin-go through this year? May-ada ba? Is it a loss of a loved one? Financial downfall? Is it rejection in the workplace? Or maybe persecution? Or maybe relationship struggles? Kadamo, hano, nga klase ngan magkadarudilain nga mga struggles nga pwede naton gin-agihan hini nga year, ngan sigurado ako waray bisan usa ha aton nga waray makag-agi. Husay lumutaw la hiya ngada ka December, nga tanan kita, bugto, nakaagi han difficulties. And after going through all those difficulties, let me ask you, masaya ka pa ba? Yakna it im sapit or pakianhi hiya, masaya ka pa ba? Gintagan na la ni Kuya Nono hi Aika hin Skyflakes. Masaya ka pa ba? It's easy to be joyful, bugto, when everything goes well in our lives. Madali la maging masaya. Madali la maging joyful kon okay it aton kinabuhi. But what if we are still in the middle of difficulty right now? What if aada ka pa han imo struggle yana nga Pasko na? Will a Merry Christmas still be possible? Today, bugto, we are going to be reminded of a different perspective of joy as seen from this woman in the Bible, that regardless of her situation, her present state, bugto, she still found joy. Nakabiling la gihap hiya kalipay. And bugto, let us all be encouraged by her life today that even if you're going through something right now, posible la gihapon po nga maging merry it aton Christmas. Posible la gihapon nga joyful aton Christmas. Maaram ako, damo it iyo mga iga-unwrap nga mga gifts yana nga maabot nga mga Christmas parties. Pira na an mga Christmas parties nga imo na-attendan? Damo it imo iga-unwrap nga gifts from your cell leaders, from your cell group, from your parents, from your friends, mga bugto, from your loved ones. But today, we will be unwrapping one of the Lord's greatest gift for you this Christmas. We will be unwrapping joy. And that is found in Luke chapter 2, verses 36 to 38. If you have your Bible with you, mga bugto, please turn your Bible into Luke chapter 2, verses 36 to 38. Let's read the word. There was also a prophet, Anna, the daughter of Penuel, of the tribe of Asher. She was very old. She had lived with her husband 7 years after her marriage, and then was a widow until she was 84. She never left the temple, but worshipped night and day, fasting and praying. Coming up to them at that very moment, she gave thanks to God and spoke about the child to all who were looking forward to the redemption of Jerusalem. May the Lord bless the reading of His Word. Mabugto, halipot la an aton passage this morning. And we are still in our Christmas season ngan series han aton mga sermons. Ini nga aton story, mga bugto, according to commentaries, Prophetess Anna's story unfolds 40 days after Jesus' birth. That is according to commentaries. Tikangan naton anay hano kun ano an before nga mga verses han aton passage yana in order for us to understand more han aton text. This is Mary and Joseph. They are new parents to Jesus, to baby Jesus. And since Mary and Joseph were godly people, they wanted to observe the Old Testament law. According to the Old Testament law, it is said that if a woman's first child is a boy, he must be dedicated to the Lord. And so, amo po an ginhimo ni Mary ngan Joseph. They went to the temple and they brought offering to the Lord and presented the firstborn son to God. And that is Jesus. Kumadto hira ha temple and they offered a pair of turtle doves or two young pigeons. Kasi that is according to the law, may-ada hira ig-offer kan Lord. And they're going to present the child to the Lord. Ngan ini, bugto, niyan hano, makikit-an naton nga may-ada liwat kita ig-present dinhi ha church nga baby. Excited na kami. Firstborn of the chosen ones. When this small family, bugto, entered the temple, may mga nag-approach ha ira. Duwa nga mga tawo. And the first one is a man named Simeon. Ayan. That is Simeon, mga bugto. Diri kita maaram han iya edad because it was not mentioned in the passage or the Bible. But we know and we are certain nga lagas-lagas na hiya because God had told him nga diri hiya mamamatay ngada diri niya nakikit-an an Messiah. Ginhatag ito ni Lord nga promise ha iya. And after, mga bugto, nakit-an niya hi Jesus, maaram kamo ano niya ginhimo? He picked up the baby in his arms. Ngan he said, "Lord, pwede na ako mamatay." Nayakan hiya, "Lord, I can depart now. Let your servant die in peace as you have promised, because I already have seen your salvation." Mga bugto, nagyakan ka hini han nakit-an mo hi Lord? Han nakilala mo hi Lord? Bugto, amo ini an ginyakan ni Simeon nga, "Lord, pwede na ako mamatay kay nakit-an ko na ikaw." Grabe, hano ka-amazing man ito nga iya faith, nga an iya la talaga ginhinulat han iya bug-os nga kinabuhi, an makit-an hi Jesus, an ma-encounter hi Lord. And God really did His promise, fulfilled His promise in the life of Simeon. At that moment, with the perfect timing, mga bugto, it was not only Simeon who met with baby Jesus in the temple. There was an old prophetess named Anna who appeared. Who is Anna? Ti Anna? Kadi Anna, ginpatukdaw. There was a prophet, and her name is Anna. She is the daughter of Penuel, the tribe of Asher. She was very old. Maaram kita nga usa nga fact is that old na hiya. Ikaduwa, she lived with her husband 7 years. and was a widow until she was 84. Mga bugto, an ngaran nga Ana, it means favor and grace. Amo iton ngaran nga Ana, favor and grace. Pero most would have not believed Anna that it was her name because 7 years into her marriage, namatay an iya asawa. She became a widow. So who would think that she is favored? Who would think that she is graced by the Lord? Aside from that, bugto, she is not just a widow, she is also very old. Lagas na hi Ana. We can see, hano, mga bugto, based han aton verses didi, that Anna's life is not very ideal para makayakan kita malipayon ini hi Ana. Kasi an iya situation, it doesn't dictate joy. Makuri an iya situation. And let's go deeper. Let's dig deeper kun ano gud an iya situation, mga bugto, para mas makita ta gud kun gaano kakuri an iya kinabuhi. Bugto, she became a widow at a young age. That time, mga bugto, women get married at a very young age. Bata pa, nag-aasawa na hira. And this would have been likely, hano, nga namatay an iya asawa during han iya early years of adulthood. Mayakan ta, hano, mga bugto, that the ripest and the most exciting time of your life, an imo young adulthood. Kasi makusog-kusog ka pa, aada pa an imo youthfulness, an imo beauty. Pero that time, mga bugto, instead nga ig-enjoy niya an iya youth, she was already mourning the death of her husband. And bugto, maaram kamo, when you are a widow that time in Israel, there was a significant economical and social challenges. Kasi without a husband, if you are a woman in Israel, bugto, you are going to face limited means of financial support. Makukurian ka, kay waray ka financial support. Ano man it imo kakaunon, di ba? Ikaduha, mga bugto, she lived a life of loneliness. Loneliness kay tungod waray na hiya asawa. It was not mentioned in the Bible kun may-ada hiya anak. Pero, mga bugto, when you are a widow, you become isolated. Waray damo nga mga tawo nga nakikighalubilo ha imo because for them, being a widow is a shame. So that is her second reason kung kay ano makuri iya kinabuhi. The third one, mga bugto, her social status is very limited. Bugto, prophetess hiya. Gin-mention nga prophet hiya nga babayi. And that time, not many recognized the authority of female prophets. Usa ito nga rason kung kay ano, baga limited gud la an iya social status, aside han lower na ngani an status han pagiging widow. Grabe, no? And lastly, because of her old age, she has physical challenges. Makuri na makabuhat, makuri na himuon an mga butang-butang because she doesn't have the health to do so. Lagas na gud hiya, mga bugto. If you're going to put your situation, your shoes, ay, your feet ngay-an ha iya shoes, what would you feel, mga bugto? Makakangisi ka pa ba? Makaka-smile ka pa ba, bugto? Baga makuri, hano? Anna could have drowned in her situation. Pwede man, hano, bugto, that she could have given up joy. She could have just lived the life of misery. Pwede ginpili na la niya an magsinelf-pity. Pwede man gintanggap na la niya nga waray na talaga, diri na ini maupay nga kinabuhi, mahuhulat na la kamamatay. Pero bugto, she did not. Anna did not fall into the trap of drowning into misery. Instead, this is what she did. She never left the temple, but worshipped night and day, fasting and praying. The more frailty that she experienced because of her life, the more that she draw near to the Lord. Bugto, sugad ba kita hito? The more nga nasasaktan kita, gintutusok kita han iba-iba nga difficulties han life, the more ba kita nga naharani kan Lord? Or is it the more kita nga naharayo, nga naga-isolate? Bugto, Anna never left the temple. Imagine, bugto, never left the temple. Kung baga-baga na hiya didto naukoy. And diri la ito nga nag-iinukoy la hiya ha church. Bugto, nagwo-worship hiya aga ngan gab-i. Ngan diri la ito, nagfa-fasting pa hiya ngan nag-pray-pray. Bugto, she knows that joy was not gone when her husband died. Anna knows that joy was not gone when her health declined or when she got old. She found joy not in the circumstances. She found joy unwrapped from suffering. And that is our first point. Joy unwrapped from suffering. Bugto, being in a good mood is really great. Ngan most languages, mga bugto, have lots of words to describe the experience of being happy. Like, for example, cheerfulness, being joyful, ano pa an mga synonyms? Di ba? Damo nga mga words. The same goes for the biblical terms in Greek and in Hebrew. Damo gihapon po an na-mention ha Bible nga iba-iba nga terms han joy. For example, these biblical Greek and Hebrew terms, like chara, chara, it means joy or gladness. Ini gihapon nga different nga mga Greek terms, they all mean joy, gladness, or cheer. Pero mga bugto, ha Bible, they were used, hano, in a different and unique nuance. Iba-iba la nga paggamit han hini nga mga terms. Ngan iba-iba la nga mga verses, mga bugto. But they all basically refer to the feeling of joyfulness or happiness. Now, an maupay hini hano nga mga biblical joy words, what makes them interesting is noticing that the key theme, usa nga key theme han Bible is joy. Usa nga gina-emphasize ha aton han Bible is joy. Ngan in the Bible, mga bugto, these are the mentioned sources of joy. May iba-iba nga gin-mention nga mga sources han joy. Kitaon ta kon ano ini. In the beginning, hano, hi Lord naghimo hiya han heaven and earth and everything that is in it in 6 days, mga bugto. And he saw that it was very good. And so naturally kuno, usa nga nakakaghatag ha aton hin joy is beautiful things. Like, for example, growing flocks or abundant harvest on the hills or an imo sapit, di ba? Mga beautiful things. Ikaduwa, according to the Bible, ha Psalm 104, nasiring ngadto an psalmist, "A good bottle of wine is God's gift to bring joy to people's heart." Pero han una an wine, medicinal man. Yana, iba na. Ikatulo, people find joy kuno liwat at weddings or through their children. Daw, Mitz, paano an joy? And there's even a Hebrew proverb that compares the joy that perfume brings to your nose. So, napalipay ngay-an liwat it mahamot, di ba? Ngan, lastly, joy kuno that a good friend brings. Di ba? Grabe it kalipay nga ginahatag han aton mga kasangkayan ha aton. However, mga bugto, We live in a world that has been corrupted by our sins and our selfishness. And so, it's marked by death and loss. And diri pirmi sugad hini it natatabo. Diri sugad pirmi hini an mga butang nga aton makikit-an nga nakakaghatag joy ha aton, mga bugto. And this is where biblical faith offers a unique perspective hit joy. Didi naton makikit-an nga may unique perspective nga karuyag ipatutdo ha aton ni Lord about joy. Joy becomes an attitude not born out of happy circumstances, but an attitude we adopt out of our hope in Jesus. Bugto, out of our hope in Jesus. Joy is the emotion of hope. Joy is the emotion of hope. Nasiring ngani ha Romans 15:13, "May the God of hope fill you with all joy and peace." Meaning, mga bugto, an Ginoo nga may-ada hope, nga nagahatag hin hope, amo liwat an nagahatag ha aton hin joy. So, it means that if you find someone who has no joy, it means that that someone has no hope. Because, consequently, someone who has hope will always have joy. An tawo nga may-ada hope, may-ada kalipay ha kasingkasing, mga bugto. Even when the circumstances are hard. And this is the thing that the early Christians have. May-ada hira paglaom. Ngan dida nagtitikang an ira kalipay, mga bugto. Diri han ira mga happy circumstances. Apostle Paul, mga bugto, was in a very dirty prison. He was in a very dirty prison, but he counted his suffering all joy. Gin-count niya an iya pagkapriso, an iya mga sakit nga naranasan tungod han iya pag-follow kan Lord. He counted all his sufferings as joy. Nakasiring ngani gihapon hiya, hano, nga he would still be joyful even if he gets executed, bisan pa hiya mamatay, bugto. And this is what we call the joy of faith or joy in the Lord. Nagre-rejoice hiya even in the suffering because his hope is not in his circumstance or present situation. An iya hope aadto han promise ni Lord ha iya. Bugto, magkakamay-ada ha aton hin kalipay kapag an aton focus, diri an kun ano nangyayari ha aton yana, pero kun ano an may-ada kita nga paglaom han mga promises ngan han gugma han Ginoo ha aton in the future. That's what gives Christians hope. That is what keeps Christians joyful. Mga bugto, an Christian kuno nga frowny or diri malipayon permi, kuan hiya, kabaliktaran han gospel. Diri hiya nagyayakan kun ano ba talaga an gospel. Because a Christian or a true believer of the Lord has joy in his heart. Always. Asya ngani nasiring hi Paul, hano, "Rejoice always. I say rejoice." Pero bugto, when he said that, he is not saying nga diri na kita pwede maging sad. He is not saying nga kailangan na la naton i-ignore or i-suppress an aton sorrow. Because that is not healthy and that is unnecessary gihapon, bugto. What he is trying to say is that we can be full of sorrow yet rejoicing. Pwede may sorrow kita. Nakaabat kita han mga magkuri nga mga circumstances sa aton kinabuhi. Pero rejoicing la gihapon an aton kasingkasing. We acknowledge our hard situation, but we also acknowledge that the sufferings of this present times cannot compare to what lies ahead. Amo iton joy nga may-ada it mga Kristiyano, mga bugto. It is not a kind of false joy or happiness. It is a joy that withstand any kinds of circumstances. Hain ka man yana nga estado han imo kinabuhi. Posible po an joy. Nasiring ngani han Hipol, "Not only that, we rejoice in our suffering, knowing that suffering produces endurance." Ngan diri la hi Paul, bugto, an nag-talk or nag-cite hin about suffering nga may-ada joy. It's also Peter. He said, "But rejoice in so far as you share Christ's suffering, that you may also rejoice and be glad when the glory is revealed." And another one, hi Apostle James, he also said, "Count it all joy kapag may-ada ka trials of different kinds." Bugto, they said them in different epistles in the Bible, but it all points down in the joy of suffering. Usa la nga mensahe an ira ginyayakan, mga bugto. Joy in suffering. They are encouraging us nga may-ada la gihapon ma-unwrap nga kalipay bisan nagkukuri it imo situation. Diri nag-i-stop, bugto, an joy kay tungod la makuri an imo situation. It is still possible to be joyful. Ngan bugto, it's like Prophetess Anna. She did not wait for another husband to be joyful. She did not wait for her situation to change para la hiya magmalipayon. Bugto, gin-claim niya an joy now and here. Kasi bugto, if we are waiting to have joy until things are perfect, we will never have it. Kon maghihinulat la kita ngan aton situation maging maayos, ngan dida na kita magiging masaya, diri ka magiging malipayon hit im bug-os nga kinabuhi. Kay ano? Kay pirmi may-ada hardship. Pirmi may-ada trial. Pirmi may shortcomings. So if we wait for the right circumstances to be joyful, bes mamamatay kita nga diri malipayon. So, bugto, my encouragement to you, don't wait for the perfect circumstance to be joyful. You can be joyful now. Whether you have plenty or none, you can be joyful. Filipinos are specifically different when it comes to being joyful in the midst of suffering or in the midst of storms, literally. Kasi in all the world, kita la an naghihimo swimming pool ha baha. May mga activities pa kita kapag may baha. May-ada didi nagpapaarot, may nagdodota, may nagpipinanngayad, may nag-iinirignom, may nagsu-surfing, may nagda-dive, ngan may nagpipictorial pa habang baha. Kadamo la, ano. Ngan, ay, recently la, an na-news, mga bugto, ano, ha ABS-CBN, ginvi-video talaga nira ha Metro Manila, nga as in, an mga Pinoy talaga, na-smile la gihap ha camera, ngan na-wave la gihapon. Tapos, ginhihimo nira nga salbabida an ira sofa nga ruba. Di ba? Ka-amazing talaga it mga Pinoy. Tas ginyakan ko ito han akon usa nga, ano, client, nayakan ako, asya ini didi it nangyayari kapag baha. Tas na-amaze hiya kuno kay waray talaga kuno ito ha US. Didi la talaga kuno ito nangyayari. So, hala, grabe talaga it mga Pinoy. No wonder why Filipinos are the second happiest Southeast Asian country this 2024. Kita an ikaduwa dinhi ha Southeast Asia and ika-53 or 52 ha bug-os nga kalibutan. An una, Finland. Finland an number one. Tapos, di ba, ha Thailand, mga bugto, hira an gintatawag nga Land of Smiles. Pero naiihap la namon an na-smile. Muna man kami, dida gud namon na-appreciate an hospitality talaga han Pinoy. Di ba? Grabe talaga. Iba la gihapon talaga it Pinoy mag-entertain hit mga bisita ngan turista. Kidding aside, ano, rejoicing in suffering, amo adto, this does not mean that you will ignore or suppress your sorrow. Because, again, suppressing your sorrow, it's not healthy. So, bugto, it is possible to have full of sorrow yet rejoicing. And I believe, mga bugto, in times of our suffering, I believe that these are the times, an pinakamakuri nga panahon han imo kinabuhi, napu-purify an ungod nga joy. Kay ano, kapag waray na iba nga butang nga nakakahatag kalipay ha imo kasingkasing, ha imo kinabuhi, pero malipayon ka, nare-realize mo nga an ungod nga kalipay nagtitikang la talaga han ungod nga source han joy, and that is God Himself. Your joy is being purified. That is why Prophetess Anna, her joy was so present in her current life despite her circumstance. Why? Because she found her joy in doing three things. Ano po an iya ginhimo according to our passage? Worship, prayer, worship, prayer, and fasting. Bugto, amo adto an bumoto nga lobo. Bugto, amo adto an sikreto ni Prophetess Anna kung kay ano hiya malipayon. Kay may-ada hiya devotion. Nagwo-worship hiya, nagfa-fast hiya, nagpre-pray hiya. Kay bugto, you cannot be joyful on your own because joy is a gift sent. It is not created by yourself. It is a gift that is sent to you. And Anna knows this truth. Joy is not the absence of suffering, but the presence of God. Maaram hi Anna that God cannot give us happiness apart from Himself. God cannot give us happiness apart from Himself because it is not there and there's no such thing. There's no joy apart from the Lord. Ngan maaram ini hi Anna, mga bugto. Ngan I believe hi Ate Anna liwat maaram hini. Di ba? Asya nakikit-an naton nga grabe ka joyful la gihapon ni Ate Anna. Even research supports these truths in the Bible. Because a 2019 Pew Research Center study found that individuals who pray, ngan an mga tawo kuno nga na-attend hin worship services, regularly report levels or greater levels of happiness than those who do not pray or attend services. Imagine, mga bugto, gin-studyhan gihapon ini nga mas malipayon talaga an mga tawo nga nagpre-pray ngan na-attend hin worship service. Bugto, joy is available to all of us regardless what our present situation is. And it is available to us right now because God is with us. Asya ngani an tatawag nga Emmanuel, mga bugto, because the joy is available because He is Emmanuel, God with us. Going back to our passage, since Anna is always at the temple, day and night, there she encountered the baby Jesus together with Joseph and Mary. And what she did is, she came up to them at that very moment, and she gave thanks to God. Bugto, waray na magpatumpik-tumpik pa hi Prophetess Anna. Immediately, at that very moment, ginkadto niya hi baby Jesus, and she gave thanks to the Lord. Nagpasalamat dayon hiya, bugto. An iya joy nag-reach han climax han nakit-an niya hi baby Jesus. Kasi, after decades of waiting, she encountered the fulfillment of God's promise in Jesus Christ. She knows as a prophetess that Jesus was the Messiah she had been prophesying about and waiting for. Maaram hiya because the Holy Spirit, I believe, guided her. Her immediate response was, bugto, gratitude. Han nakit-an niya hi Jesus, she thanked the Lord. An iya una nga ginhimo, bugto, nagpasalamat hiya. She responded in gratitude. And this leads us to our second point. Joy unwrapped from gratitude. Bugto, kon karuyag mo magmalipayon, paging mapasasalamaton. Maging mapinasalamaton. Thank you, guys. Anna's gratitude flowed not from material blessings. No, bugto. An iya joy, an iya gratitude, diri tikang ha material blessings or personal accomplishments niya, but her gratitude rose, recognizing that God's promised salvation has finally arrived. Diri ha iya mga na-attain, diri ha kon ano an may-ada hiya, an iya gratitude nag-rise up han nakit-an niya an fulfillment nga aadi na an Messiah. That Jesus was here and finally arrived. And we would understand kung kay ano na la sugad iton pagpapasalamat ni Anna. Kung kay ano grabe an iya gratitude when she saw Jesus. And these are the reasons, mga bugto. Before the arrival of Jesus, Israel was in a very, very dark place. Makuri an kinabuhi an Israel han waray pa umulpot hi Jesus. Kumbaga, waray na paglaom, masirom-siroman an Israel. Kay ano? They were ruled by the Roman soldiers, by the Roman Empire. And these Roman soldiers did heavy taxation. They did forced labor han mga Israelites. And the government was corrupt. And another thing, an Jewish community that time, han waray pa umulpot hi Jesus, mga bugto, they were divided into several sects, and there was corruption in the temple places. It was even mentioned in the Bible, in Matthew, that the house of worship became the den of robbers. And during that time, bugto, diri la ito, may widespread poverty and injustice nga nai-experience an mga Israelites. Because most Israelites were working as farmers or laborers, giving high taxes to the Jewish leaders. Di ba, asya ngani nauurit hira han mga tax collectors? Kay kadadakon gin-aaro ha ira nga tax. And, adi pa, mga bugto, may spiritual longing han mga Israelites that time. Why? Because they were eagerly waiting for the Messiah. And actually, that time, some of the Israelites were expecting a political Messiah. Usa nga political Messiah nga mag-overthrow han mga Romans. Amo adton gin-expect han iba. Ngan another is that during that time, mga bugto, there was a period of 400 years silence nga waray prophetic revelation ha Israel. So you see, mga bugto, kung gaano na la kamalipayon hi Prophetess Anna when she saw Jesus, because he was the solution of all these struggles of Israel. He was the hope of Israel. out of this injustice, out of this corrupt government, out of this widespread injustice and spiritual longing. So when Prophetess Anna saw Jesus, she immediately knew that this was the Messiah she prophesied ever since. The promise. Trial version. Jose Mari Chan, we all know him, hano? He wrote many Christmas songs, and we all know these songs. But I have one particular song that he sang, which is my favorite, and that is titled Counting My Blessings. Nasiring didi an lyrics, kon makita niyo, hano, nasiring, "When I'm worried and I can sleep, I count my blessings instead of sheep, and I fall asleep counting my blessings." Bugto, mahihingaturog ka talaga pag kinount. Pag kinount han blessings ni Lord. What does it mean, mga bugto? Kasi unconventional. Unconventional talaga an bugto. Nga ginpapahimo ha mga kabataan, sige, para mahingaturog ka, pag-ihap ikaw hin sheep. So, magwa-one, two, three hira. Pero bugto, instead of that kuno, count your blessing instead because it will be countless. Mangangaturog ka nga diri mo pa naka-count tanan nga blessings. Ha sobra nga kadamo nga blessings nga ginahatag ha aton ni Lord, mangangaturog ka na la pag-inihap, bugto. Grabe, hano? This speaks so much about gratitude. Focusing on what you have instead of focusing on what you don't have. Again, focusing on what you have instead of what you don't have. It will cause you to be grateful. It reminds us that kadadamo ngay-an it aton pwede ipagpasalamat. Di ba? Siring pa ngani ni Helen Keller, you know what, hi Helen Keller, she is an author of a book, but she is blind. Pero nasiring ini niya, nasiring hiya, "So much has been given to me that I have no time to ponder that which I don't have." Waray na hiya time mag-isip kun ano an waray hiya, ha sobra nga kadamo han ginhatag na blessings ni Lord ha iya. Bugto, mindset ba? Mindset. Focusing on what we have causes us joy instead of complaining. And this is a rebuke to me. Kasi we are so busy counting the blessings of others. An aton giniinihap an blessings han iba nga tawo. And we are complaining to the Lord, kay ano waray kita hini nga blessing nira? When in fact, He has given you so much more. Mahilig kita, ano, magkinita han plato han iba nga tawo nga may-ada man pagkaon ha aton plato. Nasiring hi Mother Teresa, "The only time that you should look at the plate of another person is when that person doesn't have anything on her plate anymore." Bugto, may-ada yana trend ha Facebook nga post. Nga na-amaze ako nga nagkikinita ko ni, hala, bagat heartwarming hiya ha kasingkasing ngan may mga tawo liwat nga nagtangis tungod hini. hindi na marami ang tubig ng instant noodles. Hin-o dinhi hin mga nakaka-relate, an mga nakaka-relate dinhi hin nag-agi han kakurian, han bata pa hira. Hin-o dinhi hin nag-agi han kakurian? Ala, ngatanan gud man kita. Hindi na marami ang tubig ng instant noodles. Kasi di ba, papadamo ta an sabaw para magsarahid. Adi pa, sawsawan na lang ang toyo, hindi na ginagawang ulam. Hindi na kailangang magpausok para masabing may nalulutong pagkain. Hindi na hihintayin ang December para lang magkaroon ng bagong damit at makakain ng isang Jollibee Yum Burger. Salamat, nanay at nagpasalamat na la hiya. Sukli na yung lima, hindi na baon. Tama ba ini ha aton live? Count your blessings. Pinto na, hindi na kurtina. Hindi na nagpapanggap na tulog tuwing recess dahil walang baon. Nakakakain na sa Jollibee kahit hindi birthday. Nakakapunta na ng mall kahit hindi Pasko. Thank you, Lord. Malayo pa, pero malayo na. Amen, amen. Hindi na itutulog ang Pasko at New Year. Hindi na naghihintay mabigyan ng lumang damit at sapatos ng pinsan. Wala nang alambre ang tsinelas. Nakakapag-Jollibee kahit cravings na lang ang sardinas. Nakakainom na ng Royal kahit walang sakit. Sponge na gamit, hindi na punit na part ng damit. Hindi na si mama ang tagahugas ng mga plato sa tuwing may handaan sa kapamilya. Makatarangis man ini. Nakabili na ng sariling ice cream kapag nalulungkot. Nakakapag-grocery na yung batang nangungutang lang sa tindahan dati. Di ba makaarawod ito dati pag-aagi ha tindahan nga maaram ka damo pa it im good for? Tig-iisa kami ng itlog tuwing breakfast. Hindi na magsisinungaling sila papa at mama na busog na sila. Hindi na labandera si mama at nakakapag-grocery na yung batang inuutusan dati mangutang ng itlog at noodles sa tindahan. Grabe, ano? Mga bugto, I just wanna testify. Han high school ako, ano, ala, nagtatangis dayon. Hi mama la talaga an may trabaho. Kon makita niyo, no, siring niyo, may papa, may mama, pero hi mama la talaga nagtatrabaho ha amon. Kay hi papa, seminary man an iya natapos, tapos nagpolitiko. Waray na la iya maggora han kuan. Senator. Tas han waray hiya magdaog, nawarayan hi papa hin trabaho. Ngan diri talaga dako it sweldo ni mama kasi veterinary an iya course. Kon isipon naton ba, maupay man hiya nga course, ano. Natapos niya, pero waray hiya makag-take han board exam. Pero bugto, by God's grace, ha PVO hiya nakagtrabaho, Provincial Veterinary Office. Pero bugto, ngay-an, diri hiya as veterinarian, as administrative aide hi mama. Iya mga kaurupdan, mga veterinarian, tapos hiya, na-stuck hiya han mga paperworks. Tas an iya mga kaurupdan man, mga veterinarian. So, kon may-ada man magsisilhig or maglilimpyo, oo. Ha ira office hi mama ito. Ano ba ito? Kay siyempre, iya upod mga veterinarian. Tas hiya, waray hiya makag-ano. So, han high school ako, ginbutang ko ha akon mind nga kinahanglan diri ako mag-inarok kanda mama. Ano ba ito? Hindi natin siya. Utod, utod. Ta kay han high school, mga magyaman ak mga classmates. Pero, anak, yung ano, bahala kamo ngada kon mayaman kamo. Never ako nagpapalit kan mama hin underwear. Hin bra. An akon gingagamit na bra han high school ngan college, Kan Mama tanan ito. Tas ginhihigot ko la ito. Tapos han college, maaram ito nak mga classmate na may luhot ak saya. Tas may pintar nga busag. Tas waray na ako magpapalit usa pa nga saya. Kay gasto la ito. Basta makaeskwela. Nak mga sapatos, an tag 150 plus la, di ba? An mga, didi la napapalit ha mga ano. Pero pirmi ak napipitasan kay makiwa ako. May dato one time, elementary ako. Laka, natanggal man iton swelas, umuli ako nga an nahibilin na la an, diri na la an rear roof. Kay, siyempre, tag 150 la, di ba? Tapos, an mga sisams, maaram ito nga diri talaga ako makisura. Pero maki-rice ako. Ngan an rason ito kay nasanay ako han bata pa na titipiron ko an sura para makakaon pa hira mama ngan papa. Kay maaram ka naman, mga kag-anak, diri hira nagyayakan, di ba? Nga kailangan pa nira kumaon, gugutom pa hira. Pero by God's grace, waray ako mag-complain hadto nga mga kakulangan. Instead, sobra ko naka-grateful na akon parents, especially akon mama. Asya bisan guti la ito nga butang na ihatag ha akon, gift or ano man, ginki-keep ko ito nga ka-grateful ko ito kay han bata ko. Mga guti nga butang, it matters. Na-share ko ini kan Aika nga after 7 years nga pagtrinabaho, han October, nakapalit ako red girl nga sarawal. Asya ini. Thank you, Lord. An sarawal. Asya na, asya, yana nga may work na ako. I'd say, it's been an honor to give back to my parents. Nag-birthday anay hi Papa. First time ko pumalit hin ano, tingin ko first time la ito nga napalitan hin more than tag 500 nga ano, sarawal. Pati jacket. Tas paghatag ko iya, kalilipayon niya, nakaman niya. Diri na kuno kami ni makakapalit sugad hini. Asya ito mga bugto, hala, paurahan niyo it iyo mga kag-anak. It's an honor. It's an honor to give back to them. To the people nga ginbuligan kita makatapos. Ngan tungod la ito tanan nga may-ada kita kan Lord. Papasalamatan ko hi Lord han tanan na iya liwat ginpu-pour nga blessing sa aton. It's meant to be shared and to be given back. So, yun, mga bugto, these little things, blessings, great or small, will remind us to be grateful. Kadamo ngay-an it aton pwede pagpasalamat, ano? I'd say, we always have a reason to be thankful. And there is really joy in gratitude. If you feel the holiday blues ngay-an, mga bugto, kay tungod may mga struggles ka nga magpapasko tungod han sakit, o di kaya conflicts, or maybe loss, I want to encourage you to focus on the things God has blessed you with. Focus ikaw han mga ginhatag ngan gin-bless ha imo ni Lord. Thank God for the roof over your head. Thank God for the food on your table. Thank God for the friends and family who surrounds you. Don't frown because others are celebrating Christmas in an extravagant way. Kasi you have the most wonderful thing to be grateful for this Christmas, bugto, and that is Jesus. For some, their Christmas this year may be silent and full of longing kasi magpapasko hira nga diri kompleto an pamilya. For some, your Christmas is so simple because it is just within the limited budget that you have. For some, your Christmas may be challenging because of the storms you are still in. But whatever your Christmas is, maybe it's silent or challenging or simple, just like Prophetess Anna, As long as she saw Jesus, it was enough for her to be grateful and joyful. May Jesus ka yana nga Pasko. And it's all that matters. However, nagpasalamat na ba kita ha iya for the gift of himself? Ito ba nga sugad hini nga klase nga prayer? Lord, thank you, not for the blessings, not for what you can do, but thank you for you. Salamat nga may-ada ako ikaw, Lord. This season, bugto, ayaw naton kalimti nga magpasalamat kan Lord han salvation, han peace ngan love nga ginhatag niya ha aton. Kay sometimes, ano, nangangalimot kita pagpasalamat nga may-ada kita Jesus. And this was what Anna did. She thanked God that very moment. Hito mismo nga moment. Gratitude was what Anna has that unwrapped her joy. Pero bugto, han na-encounter niya hi Jesus, waray la hiya magpasalamat kan Lord. May-ada pa hiya usa nga ginhimo. She spoke about the child to all. Gin-istorya niya about han bata ngadto ha iba. This leads us to our last point, joy unwrapped from sharing. Waray la magpasalamat hi Anna, but she also spoke about the child. She also shared Jesus to others. We know nga ginpro-prophesy niya about han Messiah for a long time. And now that she has seen it with her own eyes, she has felt it, she has experienced it, she couldn't contain her joy, and her immediate response was to share the good news to other people. Bugto, kon karuyag mo ma-experience it joy, share the gospel. There is joy in sharing Jesus, both ha imo ngan han imo ginshesharean. Let's take a look, ano, at what happened to Paul and Barnabas in Acts chapter 13, verse 52. The disciples were filled with joy and with the Holy Spirit. An mga disciples kuno, napuno hira hin kalipay. Ano daw la an rason kon kay ano napuno hira hin kalipay? Is it because nagkamay-ada hira hin maupay nga worship service? Is it because kay tungod damo an umattend han ira prayer meeting? Or is it because naging successful or naging maupay an ira visit didto ha Pisidian Antioch? Bugto, diri po amo ito an rason kay ano hira napuno han kalipay. Maaram kamo, what has given them such joy is that Paul and Barnabas shared the gospel to the town, and it filled them with joy. Nasiring ngani ha verse 49, "The word of the Lord spread through the whole region." An ira joy nagtikang han ira pag-share han gospel ngan pag-witness ha mga tawo nga mag-repent ngan tumuod kan Jesus. Ngan ano, what is more incredible, hano, is that an ira joy, it was not diminished kun ano nangyayari ha ira didto ha Antioch. Kasi, an nangyari didto, malala. The Jews incited the devout women of high standing and the leading men of the city. They stirred up persecution against Paul and Barnabas, ngan ginpaalis hira ngadto or out of the district. Pero bugto, hinumdomon ta an butang ha verse 52. They were filled with joy even if they were drove out from the district, even though they were persecuted. May-ada kalipay ha ira kasingkasing. Imagine for a moment, ano, hi Paul ngan hi Barnabas, nalingkod ha gawas, gab-i, after an busy day han pag-preach, ginpalayas pa la hira han city, tapos they were running for their lives, They experienced many kinds of insults, gin-abuse sira, ngan many people hated them, and everyone was against them. Pero bugto, their overwhelming emotion was not grief. It was not fear. It was not hatred. It was joy. Joy, an overwhelming emotion nga may-ada hira. Bugto, when we fulfill our call to be Great Commission people, we share in the joy of heaven. It's a supernatural kind of joy. Kasi you are sharing the joy of heaven when you are sharing the gospel. Di ba, siring pa ngani, the heaven rejoices kapag may usa nga tumuo kan Lord. And you're sharing that joy. Jesus even said in the parable, "Rejoice with me, for I have found my sheep that was lost." Paglipay kita, di ba, han umuli an prodigal son, nagyakan, "Let's celebrate." It's a celebration, mga bugto, kapag may nakakapamati han gospel. Yana nga Christmas, mga bugto, as we go home and sit down with our family, starting a conversation about Jesus is a step. Habang nangaon kita, let's make it our personal mission to share Jesus yana nga Christmas sa aton family. Because in the beginning, hiya man talaga dapat an gin-iiristoryahan ha pagkainan kay birthday niya. Siring pa ngani ni Pastor, di ba? Kan Lord man birthday. He is the real reason for the season. Pwede ig-lead mo hira through a prayer. Na-amaze ako ito pag nagte-testify ha amon GC, Sis Grace, nga ako nag-lead han prayer namon yana nga Pasko. Di ba? You may lead them in prayer. You may give them simple gifts with the purpose of letting them know Christ. Di ba? Mga gudti-gudti nga devotional or prayer journal from Simply A or Kwana, di ba? These simple things add up, and they are never a small thing. Bugto, let's make it our personal mission yana nga Pasko. Nga, sige, mauli ako ha amon yana, mangaon kami, ngan at least maistorya ko about kan Jesus. Let's make it our personal mission. And I am sure you will share the joy of sharing the gospel. May-ada kalipay ha imo, bugto, nga diri mapapantayan hin bisan ano nga regalo. Bugto, in 1897, may usa nga pamilya, an pamilya ni Samuel Zwemer. Hi Samuel Zwemer ngan an iya wife, kumadto hira ha Persian Gulf. An ira purpose is maging missionary ngadto ngan ig-win an mga Muslim ha Bahrain. Pero they didn't seem much success in terms of conversion. Pero nagpadayon la hira. Kasi an temperature ngadto nahitaas ha 107 degrees Celsius. So imagine kapapaso. In July of 1904, only 7 years into their ministry, both his daughters, ini nga usa, age 4 and 7, died within 8 days of each other. Duwa nga iya anak namatay. And yet, bugto, 50 years later, ginpakianhan niya. In looking back on what he experienced, maaram kamo ano an iya ginyakan ni Zwemer? "The sheer joy of it all comes back. Gladly would I do it all over again." Bugto, joy an iya naabat despite han loss han iya duwa nga children. It's like, in other terms, nasiring hiya, he would gladly choose all over again to lose his children for the cause of sharing the gospel. Just like Jesus, he left the 99 just to find the one, and he would gladly do it again for us. This is the joy of sharing the gospel. Bugto, in closing, may we find joy We may find joy in the merriment and enjoyment nga gindadara han Christmas season, an mga gifts nga aton nare-receive, and the moments we will share with our loved ones, and the nice things we will buy for ourselves and others. But like Anna, she learned a deeper meaning of joy. Nga joy is not only based on our happy circumstances, but joy can be found even in the suffering. Joy can be found in being grateful, and joy can be found in sharing Jesus Christ. Let's all stand. Right now, mga bugto, it's a place between me and my Lord. It's a place between you and your God. When was the last time you thanked the Lord for all that He is in your life? That kind of prayer saying, "Lord, I don't just want to thank you for what you have blessed me with. I thank you not just for what you can do in my life. I thank you not just for the provision, but Lord, today I want to thank you for you, for who you are in my life, that I have you in my life, God." Bugto, it's time for us to reclaim our joy once again. You may think that it is not possible to have a merry and joyful Christmas kay tungod diri kompleto an iyo pamilya, kay tungod diri sakto an iyo budget. But I tell you, bugto, you have the most wonderful thing to be grateful for and to be joyful for this Christmas. And that is Jesus. As long as you have Jesus, it's enough to be thankful for. Even in the midst of suffering, you can still say, "May kalipay an akon kasingkasing kay kaupod ko hi Lord." Even in the emptiness, you can thank God. There is still reason to be thankful for. And if you have missed the joy of sharing the gospel, bugto, it's time now. It's time now once again commit ourselves into the great commission of sharing the gospel because there is joy in it. Enough in focusing and in pursuing the joy of this world because it will never last. We could have the new things, but the joy will not be sustained. It will not be forever. It will just be temporary. But the joy that the Lord brings, even in the midst of your suffering, it is eternal. So today, bugto, let's take this time to thank the Lord. Let's raise up our hands, bugto. And let's say, "Oh God, all my words fall short, but I will still say my hallelujah." I still want to thank you, Jesus. Oh, my soul, praise the Lord. Oh, my soul, praise the Lord. All my words fall short. I got nothing new. How could I express all my gratitude? I could sing this song as I often do, but every song must end, and you never do. So I throw up my hands, praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but nothing else fit for a king except for a heart singing hallelujah, hallelujah. It's time to thank the Lord today, bugto. Oh, and I've got one response. I've got just one move. With my outstretched wide, I will worship you. So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. Express your thanksgiving to the Lord. Jesus, you're worthy of all our thanksgiving, oh God. We know that it's not meant for a king, but Lord, we still want to give you our hearts singing out. We thank you. We thank you, Jesus. I want to thank you, Lord. Oh, so I throw up my hands. I praise you. Let's throw up our hands in thanksgiving to the Lord. Come on, church. Throw up your hand and say, "Lord, you've done so many things in my life that I have to be grateful for, that I forgot to thank you for. And right now, I'm gonna take this chance to thank you, Jesus. Oh, we thank you. Oh, we thank you, Jesus. Except for a heart singing hallelujah, hallelujah, hallelujah." So I throw up my hands, praise you again and again. So that I have is a hallelujah, hallelujah. Though it's not much, but nothing is fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. Lord, we know it's not much. You are still God, even without our praises, even without our thanksgiving, oh God. You are still God. We don't even know, God, if this fits for a king like you, God. An amon mga pagpapasalamat, an amon pagkanta, Lord. But Jesus, diri namon mako-contain nga diri ka pasalamatan han kamaupay mo ha amon kinabuhi. We thank you, Lord, for coming into this earth, O God, into this fallen world. We were once people who has no hope. But since you came into our lives, Jesus Christ, nagkamay-ada kami hin kalipay nga diri mababalyuan hin bisan ano nga butang ha kalibutan, Lord. Whatever comes our way, Jesus, we will choose joy because it is your gift for all of us. And Lord, your presence causes joy in our hearts. We will go out of this place, O God, with a new perspective of what joy is, O Lord. There is joy, and it is still possible to be joyful, O God, even in our suffering. So, Lord, we will choose to bless you and to thank you and to lift up our hands in awe of you. Thank you, Lord, for your love and goodness and for the joy that you give us. This is our prayer in Jesus' name. Amen and amen. Good morning. Magkalingkod anay kita. Today is our dedication Sunday. We have a baby to be dedicated to the Lord. Always remember that baby is to be dedicated. An baby diri ginbubunyagan. Okay, an baby gindededicate. Example of biblical people who were dedicated to the Lord were Prophet Samuel. Prophet Samuel was brought by his parents to the temple to be dedicated. Another example is Jesus. Di ba? His foster parents, Joseph and Mary, brought him to the temple to be dedicated. So, children is to be dedicated. Amen? Ginbubunyagan. Ginhahalad ha Ginoo. Okay? So, hi Ray Loceres Binyar, firstborn ini. Amo ini an aton i-dedicate yana ngadto ha Ginoo. Okay, I request the parents, together with, of course, the child to be dedicated, to come forward. I think didi na la siguro. Nanay ngan hin tatay, mga bata pa. Makakadamo pa ini mga baby. Di ba? And also request the godparents, the ninong and ninangs, to come forward also. Ginhimo kamo nga ninong ninang kay may-ada kamo responsibilidad. Okay, da. An parents ni Ray nagtiwala ha iyo. Kaya ginkuha kamo nga mga ninong ninangs. So I request all of you to come forward, namely Noel Orbong, Jojo, Brian Jeff Dacles, I think waray dinhi an iba, no? Jonas Mahinay, Ephraim Malinaw, Brigan Dabuet, Roniel De La Rosa, Van Eldic Oga. Van, if you're watching right now, you are included in the ninong here. Sige, hala kamo. Melencio Cordero, Alfred Morados, John Dennis Lopez, Ronilo Dorin, Ryan Panican, Jeff Harold Oy, Prince Vincent Viran, Joseph Hermosora Jr., Lelio Romel Labro. Those are the ninongs. Adi liwat an ninangs. So, siguro magtimpo na la kamo didi. Maria Gisa Pakuma, Rica Mi Abawag, ano, mga suki ini. Mary Grace Reyes, Sarah Mi Sabanico, Karen Aryap, Nova Maris Albiso. Kaya amo ito an aton godparents. Mga kabugtoan, the Bible said that children are a heritage from the Lord. An mga anak, gift ito niya han Ginoo ha parents. So, hira may-ada na hira gift. Di ba? And under the Jewish policy, under the Jewish regulation or dispensation, children, especially the firstborn, is to be dedicated to the Lord, the God of Israel, and ask Him His blessing. Okay? Though we were no longer under the law, yet we are equally bound to offer our children to God and ask for them His constant favor and blessing. Remember in Mark chapter, sige la, okay la. Mark chapter 10, when the people were bringing their children to Jesus, and the disciple prevent them from coming to Jesus. The people were bringing their children to Jesus to be touched and bless them. But the disciple prevent them from doing so. So, ano an siring ni Jesus? Nasiring ni Jesus, "Let the little children come to me and do not hinder them, for the kingdom of God belongs to such as this. I tell you the truth, anyone who will not receive the kingdom of God like a child will never enter it." And he took the children in his arms, put his hands on them, and blessed them. The reason, mga kabugtoan, why children is to be dedicated, this is actually specifically addressed to the parents. And of course, kamo kay magigin parents man gihapon kamo mga sano nga mga panahon. Wa confident. Okay? Is to recognize, parents, you have to remember that children, you have to recognize that children is a gift from God. Tikang ito ha Ginoo. Nasiring an Psalms 127, "Children are a gift from the Lord. They are a reward from Him." So, you have to recognize that children comes from the Lord. So, kuan la ini hira, gin-loan la ini hira han mga parents ha iyo for a time. So, children is from the Lord. So, yana, by doing this before God and His people, you are recognizing that your children, Rai, you have to recognize that he is lalaki, babae? She is a gift from the Lord. Gift hiya tikang ha Ginoo. And another thing why children is to be dedicated is that we really have to ask God's blessing upon the child's life. So, mangaro kita yana. That's the reason why children is to be dedicated. If you have children, bring into the temple, to the church, to be dedicated because we have to ask God's blessing upon the child's lives. So, ngaro kita ha Ginoo. Later, we have to pray and ask God for blessing, any blessing you want to declare or pronounce. So, mangaro kita han mga panalangin ha Ginoo. And another thing which is also important, why children is to be dedicated is that the parents were making a solemn promise, solemn oath to the Lord that you are going to train and instruct your children in the admonition and training of the Lord. So, dapat an iyo mga anak sisiran niyo han Word of God. In fact, in Deuteronomy chapter 6, that's the command for the parents. Diri kay i-reach out pa han church. Kamo pa la, enough na para ig-share. Imagine, magkaupod kamo, tikang kabibi ngadto ha pagkadako, di ba? So, it's really the responsibility of the parents to share the Word of God to them. So, nasiring ha Ephesians, "Fathers, do not exasperate your children. Instead, bring them up in the training and instruction of the Lord." So, that's a command. So, that's a command. Another thing, nagsi-cell group na ngani kamo, diri kamo magkasir han iyo anak. Niguro kamo iyo anak nga mag-success, maingadto abroad. Madiri pa kamo iyo anak ingadto langit, di ba? As simple as that. So, you really have to share the Word of God to them. Another, in Proverbs, they said, "Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it." So, tikang pa la ha kabata, iti-train hira kasi mahumok pa iton kasingkasing. So, mas maupay kon dako na ngani, diri na nakuan, tuod, makuri na. So, as early as a child, nakakaintindi na hira, and then train up a child in the way they should go. That's King Solomon says, "And when he is old, he will not depart from it." So, that's what the parents want to do. And of course, ada naman liwat dida an parents, of course, it's the responsibility of the parents to give them a good future, di ba? Pray for them, counsel them, encourage them. So, asya iton mga dako nga pwede mahimo niyo as a parents. And the same is true with the godparents. The godparents, you were not just a palamuti here in front. You really have the responsibility. And number one niyo responsibility is to help the parents. Pwede man niyo sidngon. Padi, may-ada pa kamo dida pan-tuition ni baby. So, mga pwede kamo mag-counsel, ano pa, pray, especially, ako, early, hadto nga damo na, may-ada na nakon mga inaanak. An akon gud number one nga ginhimo, pray. Ginpi-pray ko an akon mga inaanak. So, yana, kay damo na man ura-ura. Di na ura-ura. So, it's your responsibility to pray for your inaanak, ha? Counsel hira. So, may-ada gihapon kamo responsibilities, not just nga Inkuha kamo nga ninong, ninang. Of course, di man kamo kukuhaon liwat han mga parents, ano, kon waray ha iyo mga tiwala, mga gwapo. So, sige, mag-pray kita. Let's pray. Almighty God, our Heavenly Father, we give you thanks for calling us into the knowledge of your grace and faith. We ask you, Lord, to look upon this child, Ray, whom we now offer and dedicate unto you. Receive it as your own and have it always in your protection. Give it with your good spirit and counsel it with your wisdom in this mortal life. In Christ Jesus our Lord. Amen. I request the congregation, the audience, to stand up and lay your hands upon the baby as we dedicate him for the Lord. Hallelujah. Ray Loceres Binyar, we hereby dedicate you by solemn prayer and supplication, laying our hands upon you in the imitation of the blessed Jesus. In his name, declaring you blessed and heir of the kingdom of God. The Lord bless you and keeps you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. Let's pray. O Lord, our Heavenly Father, may the offering we have now made unto you in the dedication of this child be acceptable in your sight. Lord, receive this child as your own by adoption. We ask your blessing upon the child's life, O God. Ikaw, Ginoo, an padayon nga kumilos, manguna ha iya kinabuhi, ha iya pagdako, Panginoon. We pray that your presence will be with her, O God. Lord, bless him, not just with material blessing, physical blessing, but also spiritual blessing. That's what we are praying for her, Panginoon. Ikaw, Ginoo, an padayon mag-guide ha iya, ha iya pagdako, Panginoon. Ikaw an padayon kumilos, Ginoo. Lord, tagai hiya han kahadlok dida ha imo mga ngaran, Panginoon. Buligi hiya, Lord, nga maka-stand han mga challenges han kinabuhi, Panginoon. Ikaw, Ginoo, an padayon maghahatag ha iya han kaaram. As you continue to use her parents, O God, as instrument of your grace, Panginoon. Bless them, bless them, O God. Hallelujah, hallelujah. We also ask and pray, O God, that you'll continue to bless the parents. Gamiton mo hira, Panginoon. We know, O God, that you love this child, Panginoon. You've shown your love to this child through these parents. Bless the lives of Ricky and Erica, Panginoon. Ikaw, Ginoo, an mag-bind ha ira, han ira pag-upod, Ginoo. Salamat, Ginoo, nga ikaw, O Diyos, an magapanalangin ha ira mga kinabuhi. Lord, sayod ka han ira mga needs, han ira mga longings, Panginoon. We pray for increase, Panginoon, han ira salary, promotion, Panginoon. Lord, we even pray that you'll continue to use them, Panginoon, para ma-provide an needs ni Ray, ini nga ira baby, Panginoon. Salamat, Ginoo, an mga panalangin, Lord. Panalipdan mo hira po, Panginoon. We pray, O God, and protection and guidance as you protect their baby, Panginoon. Lord, ipanalinggawas mo even an baby han mga kasakitan, Lord God. Ikaw, Ginoo, an padayon nga mag-empower ha iya makapadayon. Salamat hini nga mga parents, Lord. Ikaw, Ginoo, magagamit ha ira mightily, not just the physical needs of the baby, but also the spiritual need, Lord. Just what you have commanded the parents to do, Panginoon. We also pray, O God, for the godparents. Lord, these godparents were chosen by the parents to be halili, paghalili, and other responsibilities. han parents, Panginoon. Maybe kailangan nira, Panginoon, mag-pray kan Rai, Lord, mag-counsel, and even mag-share han Word of God upon the child, Lord. Lord, I pray that you will continue to bless them, O God. Makapanalangin ka ha ira mga kinabuhi as they continue to grow, O God, in faith. Salamat, Lord. God bless your people, that we may all be the glory forever and ever. In Jesus Christ our Lord. Amen and amen. God bless.